Topa min tawh. Dam tek hang maw? Le, tek hang e le, bang tai no. Masa na, piante, piante maw? Piante, okay, nang te lung. Hong tonpih uh in nakpi takin lungdam ka ci hi. Lungdam ka ci mah zong om in nakpi takin lungdam hi cih leh Niangte mah zong nasia takin ah galkap hong le sikan pian i thiang lo hi. Hong ciah thei tam maw ci-in ah bangci i lungsim khat om kei in Sian Nen Bilbel tutung a thungetna kei kiang pan kiza peuhmah Topa Sang Lek Tawtawi. Oh, tua banah Niang. Oh, Niang bek i ci Niang no ci kha i Niang. Topa hihte hong tungsak kik nawn lo ding na hih leh Topa ci-in ah a thungetna pen kiza bangbangin zan 12 ta thungetna pen Topa dawngsak na hi. Cidam teng hong tungsak ahi ta maw? Cidam sitset ahi sak ciang na nakpi tak lungdam hi ci leh. Dena Pastor nang gen ciang ka lungsim khat tang khawng bangbang peuhmah hi maw? Lawmte zani picnic va pai in ah cidam a hong tung leitung khualzin a hi maw, kimu nawn lo thei. Nak hi lua hi ve. Kimu nawn lo kiau. Cih pen guai a om thei lo dan e. Ka dipna kuan lua zana a nunung pen a kan ci ka va paina bang maw? Lawmte kan pek phei pek pek phei thuk tektek. Bang ci tam ci pek phei. A kiang ka hi lam pek teh Japan te amau kan ci sang te suak pen maw, security te. Loudspeaker tawh bang gen hiam thei keng. Tua tui pek pa mawk ka dip piai tam ci kei kai ve. Ka dip tawh kei. Pek phei, pa pek phei. A gal a suang tung te tung ka tung. Bawl muang lawn. Hong pek kik. Aw, nang no pek ci. Bang bang i tung na, Topa na. I kalsuan sim Topa na, a pia na hi mawk e maw. Bang hangin ah, a tate khualzinna, a lainat lo pa tawh a ap lo hang a, hong lainat pen pa tawh i ap tak ciang, Topa'n cidam hong tungsak kik lo e, halleluiah. Amen. Topa tungah ka lungdam peuhmah, Topa tungah ding. Tua ciangah, nih kum in zong, nauteng ka theih loh kal ang pai pin pai pin, hong kisilsak pin pin, ka neu lai dan in ah. Kitel mate. Tutung zong kisil ing, takin ah, siang mahmah ing. Tua hi na, tuisak i lian a, bang ei a hua. A lum khan ci ni maw? A lum khan ia hua sung mah bek ta ti hi bang pen khat kheu khau ke ke ve. Ina, ci dan in, bang bel na khempeuh kia ding a that mi ve hi. Topa khut ma, mate ka muh manin ah, Topa ka it dan ding le pahtawina dan ding a thakin hong musak Topa min ka phat ka sa hi. Tua banah tunah guai, khangnote makaihna tawh ai ciang, den ciang hun tawh om sam in cin. Ya. Khangno lampang panin ah tawmcik khat guai. Kei hun hong ka hi maw? Ina, hih khualzinna kamvakna tawh kisai na tawh khat hong gen leng cin cih tua mu dingin. Ale, lungdam mahmah ei. Tua umiage cih khat ahi na. Umiage maw. I tua pen guai nasia takin kikhin. In i headquarter pi sabuai tungah tu zingsang a hong keng ding mangngilh kha leng ka cih pen hoih taka ka hong gawm ngei de. Tua hanga hong tung thei lo hi. Ina sia tung tawh, bang ci ding lawm keima khialhna hi ka cih leh kei nang sang khial zaw hong cih takteh kei zong khial zaw ing ka cih leh bang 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 zong keima khialhna hi. Zanin hong pia se kei leng. Kei zong zanin hong let khan kei. Kidin hong ci mai. Tua takteh tua sabuai hong pai ci hen la. Hong tung ti khin mah ni ve ci mai ni. I tung ka ding ci ni na. Bang bang zong na hong puang lo hong hen ina tong maisak un. I sabuai ngak ni na ten na nei lai kha mawk kai tak. Tua hanga sabuai hong ngak lai kha hi. Buai. Bang bang zong mai ni tak ciangin ah hong pai ding hi, hong tung ding hi ci mate. Idea siam tu. Keimah nong la ni. Nakpi tak kan me le kai. Tena, ci se ni na. Tena ya, PowerPoint maw, nong ten, ma nong la te. Ka zin tun na, tu sang na se wa. A pa ma nen leu cin. Tedim lam e khan, tun gam lam bang a ken. Solar pia ki zan a dal khat. Ong a tak a gam lak a ken. A dal tampi dah na zat tak tek. Ka thang pai ken lo koi. Ci se na koi ci tuan ni hiam ci. Amah mei pai tak e tua om nak le. Mei a hi ziauziau thei na hi se uh e. Ei a pen mei pai ka lo, ei a pai lo se. Ci na mi se lai na. Aw, Topa ko zong hi mun a. Hihte khawng mi deih lo bang a ko zong nang deih si uh ngen le te dak kei ci na. Ka lungsim ka lung tawh hi a le maw. Tua hi na, zan a ka va pai lo khat vei a ka va pai lo ci hi. Two day, one night. Hi na ngai ve deng dang khe. Two day, one night picnic. Tua pen nuam peuh mah ci ni maw. Tutung pen Japan te nih tawh kithuah kha in a, tun tua dan pai kik leh tena mung mun gen a, ka breakfast pen pen a lai i lian ding hi ta kai ve. Bang hang hiam cih leh tua Japan pa ne bang ci nek hiam cih leh, na tangkap khat, apple pum khat, tua kitia bang hiam? Dingchin. Tua dingchin te, bu khat ne kheu in tua teng ta ong kiu kiu lele. A kam tuamtuam te, kei zong tua dan ne ka kam tuamtuam dang cin. Tua dan ka dina zong thau tua khe maw. Oh, ken hi na. A wa tuamtuam ding khong nek sawm ke, ne ne khum te ta koi koi ke, ci khong ne. A wa teng ne zian ne, a sun ta pa ne kicin khong. Hi tuak le lai ve ong kiu kiu ina, ei a dan tu kileh kut pian. Hi he maw, oh, midang te kei zong tua ci ni, ci tua tang suk sa ong na. Thong mahmah ing ci ka lungsim mah ve. Hai le. Tun, i thu lam a pai ni maw, nakpi taka lungdamna te tua ciang ci phot ni. Gen teitei lai ding e, tawm khat a tawm khang na ding. Pawlpi na, itna lainatna tawh vei in, mailam ciah. I nute in zong hong panpih hi. Nute geelna khangnote i kihel kul ta. Tua ciang pate in a geelna le hong thunget sang nau zong, pate geelna zong, ei zong thungetna te i pan kul zel kawikawi te, pawlpi sungah om pen a taktakin ci le, khangnote pai cih bang hi loin, လူငယ်များ ဦးဆောင်မှုဖြင့် picnic ci hi leh, tua pen lungta lai hi ci. Nidang ciangin nupite, numeite makaihna tawh biakpiakna inn kikhop hi leh nopci lai hi. Nidang ciangin papite makaihna tawh pawlpi inn thunget kici lai leh nuam ding hi ci pen. Tua kipan hih picnic panin ah hong thuatkhia a result khat ka na muh na, ka muh khetna a phi om hi. Tua ciang khangnote bek va pai hi kei ung. Nupite in na sum na pai le thungetna le papite in na thungetna tawh hong khai hong dawn na hi lam uh ka muh tak ciang nakpi tak ka lungdam hi ci. Khangnote dan la lungdam hong ko hi. Khangnote in goi lungdamna hun pen na tawh lak ding hi. Lungdam mahmah hi. Tu tungah pen kikholhna zong hi. Kikholhna ciang bek lo in ah, ko devotion ka na bawl takte tua pan ah thu hong piangkhia hong gen ning e. Picnic hi in ah zong nuam mahmah inteh, taksa tawh hi in ah, ne le dawn vaihawmna geelnate zong mawtaw bang kipeksak si tai lua hi mai. Lamkiang a mawtaw khawl in ka kah dan khawng hong en leu cin, ei a te mah a maw le cin nute si tai lua ung. Kei bang ka lukhu tawh bang tawh lunglam pan man kigaih ciangin ah, aw, Facebook sungah minthang mahmah khat bang phawk le lak e. Aw, kua hiam cih leh i Kawlgam lamah CB dongkha te a tuam tawh a va huh huh thapai. Ui lu cio le ding zang ni pa la. Tua zah khopin zong va si tai un. A vaihawmte zong na sia ta luai. Mi din dan mah zong ko zong ding thei. Se nak si tai lua hi ve. Tamante en kik leu cin lo zong na sia sa lo hi ve. Tua hi tak ciangah ka om dan, ka pawl dan gen un mi tawh kibang. Mi tawh kilamdang peuh mah. Aw, tu tun ka phawk tak bang hiam cih leh, Topa, na khut mate hoih si. Nong bawl Topa, kote ka hih lam aw, a thakin hihte tungtawn hong phawksak hi. Topa nang thupi si teh. A taktakin kei pen ka tompianna pen Topa khut mahmah ka hi. Nang zong na san pianna pen Topa khut mah mah. Na hoih pianna zong Topa khut mah. Na siat pian zong Topa khut mah na hi zen e. Tua hi ciangin nisimin thu gen ni lo hi ci e. Nisimin nang a ding thu gen hiam, bang hong gen hiam cih tua a masa na tua i pawng ding hi. Late 19, tang 1 pan tang 2na. I vekpi in i sim diam? I muh leh Late 19 tang 1 panin ah tang 2na tua sim masa pan ding hi mate. Ready maw? Ale. Khat, nih, thum. Vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Sim sawm ni. Nisim in thu gengen a, zansim in theihtelna pulak hi. Amen. Ale, tua ciang ci ni. Vantung in Topa minthanna gen hi. Guai, en dih ve ua. Bang hun ciang vantung na en hiam cih leh, na lungkham ciang vantung ci en khol lo hi. Ahi hang tunglam na ngatna kai ve, na lungkham laitak hi ta leh Topa minthanna mu ding hi teh, hi mawk hi ve, Topa in gen hi teh ni a. Vantung in Topa minthanna gen hi ci leh, tua hopihna, tua genna aw na za hiam? Vantung en simin tua gen nuam hi. Van en na piangin, Topa bawlsate en na piangin, mu na piangin, en na piangin mu lo hi a ci. Kigen na piangin za lo hi a cih pen, kua kua hi tam cih ngaihsut huai hi. Zingsang na thawh petin khuavak na et tak ciang, Topa bawlsa hi ve aw, Topa kei khang lo thei hi. Vantung na et tak ciang, Topa minthanna ka lo hi, Topa zai mah si na ci thei hiam? Tua na cih theih teh, vantung i gen tangko thu pen nang na zak theih leh tua pen Topa hopihna a thak hi ding hi ci a thakin a pulak hi. Va pai in a, keng khawng om vengvang kei e. Den a en leu cin, kua takah kei kong nang khawng a e. Tui nenen a bang kiukiu mah mai ve. Tua khit ciangin a pa ma, oh, hi thu kik mawngmawng dia le. Siantung in a, a va sawn tekah, tua va a cing dektak ahi ve. A va sawn hi kei leh, a kip nai lo ding ahi ve tua ci ve. In, tuate bang pen bang hiam cih, hih bang peuhmah pen, nen leu cin. Kua takah a bang ahi ve, hihte, amau i suet tu miang ci hi peuhmah ve, suet tu miang hi lo, ai maw hi. Amah, tui in a, a na nawknawk ciang na bang ve. Hih lam le a ua gal khat lam kibang vet lo hi lai. Tua ciang hih teng pan a kikahto, mah kahto suak leng a gal khat lamah Futu Beach a kicihna tawh signboard kisuang hi ve. Tua pan a hih teng, aw, hih teng pen Futu Beach na hi ve ci. Tua hi na, hua lam pan a gal et tak ciang a hi hi. Ngual tung pan kahto leng i gal et tak ciang hua teng hong bang ve. Tua ciang a hih lam pan ding leuleu leng pen bang hiam khat na bang ciang tui pen hih ciang a polh velvel nam phuan ziahziah, phuan tun tuak kahto ziah leng tuak suk zel in. A hiang khai ciah ciang bang teng mu ka hiam cih leh, Topa in om in a cih leh om in, Topa in kahto a cih leh kahto in, Topa in ama om nading ciang a ciangtanna sungah tuipite nangawn om hi ci ve aw. Halleluiah. Ei pen i om loh nading khawng i om takte phawl pahpah e. I ngaihsut loh ding pi khawng i ngaihsutte phawl pahpah e. Topa bawlsate nangawn thu mang ahih leh, etlawm taka om thei ding Topa in a zep a puah a koihkoihna mun a om tak ciang nak etlawm lo si. An win win ciah a cih pen Topa in a koihkoihna mun a ciah lianlian i mawk ve aw, Topa hoih si e ci-in ah mu thei kai ve. Tua hi teh tuni-in ah vantung na et tak ciang Pasian minthanna gen hi ci leh tua vantung in bang gen lai mah hiam ci a thakin a kawm a in ah tua deih ning tua hi. Tuni-in ah Topa hopihna bang om hiam ci tua thakin a pulak nung lai veve. Tua ciangin ah hih teng a tena hua a hawm hi ve uh ci ni. Hua lam hiam hua a nem khat tam in ah tua gal ah a hawm hih vilvel pen hih teng ci ni maw? Hih teng pen meimual i a liang hi ci ve aw. Volcano neck, neck hi ci. Tua ciangin ah hih a mual, hih a hong po to viuhveuh pen hih mualte le hih suangte pen suang namkim kihel hi ci. Tua hi-in ah mi tawng pan a bang ci ding hiam, amah hong kigawi to, hong kigawi to tua pen mi cian hi lo a, amah le amah hong kigawi to, hong kician toto hi a ci hi ve. Tua ciang tua mual tua hih a suangte pen en le hang ci. Hih ci dan a nam thum phai hi ci hi a, a hih lam a khat pen a om lai in teh. A gol zo khat a om lai in tua cian tu sawn tu pen, tua pen. Hih a, a laizang nen leu ci hi a. A gol hong masa penpen maw. A laizang ah hi ciah hong om to tiltel khat om pen maw. Hih mun teng ah pen, a suang pen, a puam tek hi a ci. Tua sungah tangaih om hi ci, magnetic ci maw. Magnet. Tangaih om hi, tangaih khat om hi ci. Tua pen hih meimual pan ah hong khangkhia leh, amah le amah column, suang khat le khat hong kikhawm ten, hong ding to ten, hih dan ah hong piang hi ci. Topa i bawlsa pen guai. Mi na hanciam ding hi na nu, ciang kei ding lo. Sum tampi, hun tampi a bei ding. Topa in koih a, vel khawh pian Topa in koihsak hi ve aw cih pen a thakin ah mu thei ing cih Topa tungah lungdam ko ngei ci. Hih pen bang hi pen, hi diak e, ci ni maw, lungdam e. Tua ciang, vanpi in ah hih cosmos ci maw, vantung sky. Tua khit takteh cosmos ci a hih satchaolapi in ah a ci ve. Hih Lai Siangtho sungah vanpi in a ci pen satchaolapi maw, cosmos. Tua pi in ah ama nasepna tangko lai hi ci, Pasian nasepna tangko hi ci, tu leitung thak khat ah kimu veve lai cih dan maw. Tua teh India cu na om thei ka ding a, mu hi ci khat hi kei deuh mah teh, hanciam hi ci. Tua nisimin thu gengen a, nisimin a zing hong suah lian tak ciang, tua zing suak pah phot in a thu gen hi ci deuh guai. Bang thu gen ahi tam? Tuni za thei hi a. Vantung Pasian hoihna tangko hi, Pasian thupinate gen hi, nuntakna gen hi. Vanpi in ah Pasian nasepnate tangko lai hi. Nisim na thu gen hi ci leh, nisim zang nisuah pelmawh bangbang bangin ah, nang hopih den, nang hong nosuaksak den khat a thakin ah na thei hiam, na khansa thei hiam cih pen guai, tua gen nuam peuhmah tantan hang e. Zan sim theihtelna pulak hi. Zan sim, zan i cih pen khuamial in ah, khuamial in tua van ah en lecin aksi om, a tai zaza om, tua ciang a zingsang, zingsawn nitak sawn tomtom zong om ci ni. Tuate nangawn in ah Topa theihtel sinsenna. Bang hiam cih leh kitaih kha peuhmah lo, Topa theihtel sinsenna tawh a bawl lam hong pulak lai hi ci le aw. Tua hi teh tu tunga khualzinna gamvakna sungah zong ka et ciang, khualzinna ah tua bang tua bang om thei ding hi, mihingte khuak tungtawn ah hong bawlsak. Tua ciang i kim le paam tungtawn i et a, Topa hoihna i khansa theih ding ah, Topa in nisim nang hopih in kei hong pih lai hi lo hiam cih pen a thak a i phawk ding hi cih tua gen nuam hi. Tua hi in ah mailam ah Topa in a thakin ah hih state in Topa in hong pih lai ta hen cih tua gen nuam hi. Tua ciang tun fellowship ci in ah, fellowship neihna tungtawn in ah hih pen thu piang hi maw. Lai Siangtho sungah tawmkhat en kik ni in ah, Kumpite nihna a lian 4, a neu 38 panin ah 40 kikal sung en le. Kamsang Elisha khang a, Elijah pan ah Elisha a kilaih tak ciangin ah hih thu hong piang ve hi. Bang thu om hiam cih leh, guai, Elisha le Elijah thu gen pak ding ni. Elijah hun lai Elisha in zui in ah, zui zui in ah a tawp dong ah vantung kahto ding ta, hong zui nawn ken ci ta leh zui teitei, a tawp dong ah zui in, hong zui nawn ken ci ta leh, kei vantung kah ding ciang siang gen mai ta e. A hang zui teitei mawk e. A tawpna tua leh hong zui teitei na leh bang hong hihsak ding deih na hiam a cih tak ciang ah, aw, bang huai nang Topa aw, nangmah i nasep lamdang e, Pasian kiang pan hong pai na lamdang, nam sagih sem ahi maw. Hih na lamdang nasep theihna vangliatna a zah nih deih ing ci cih ciang e. A zah nih deih ing a cih ciang ah bang ci hiam cih leh, tua leh bangbang hi zongin ah, tua a zah nih deih na hih leh vantung ah hong kilak toh laitak nong muh a ahih leh, tua nong muh lian ahih leh ka vangliatna pen a zah nih na ngah ding hi. Koi teng ensak hiam cih leh tunglam ensak hi. Tunglam etna pen den a i gensa bang Topa in ama minthanna a lahna mun ensak hi lo. Ama minthanna a lahna mun mah Elisha in et tak ciang tua puan amah kahto in tua puan pen aman na la in, tua panin ah vangliatna, nasepna, miracle nam 12 a bawl thei ding tua mun pan pia hi. Koi pan tua ka puan tawlpi na dawh inla, hih na kem inla, hi leh ci peuhmah lo, nong muh leh en lecin vantung ka kah tawh hong kilak tawh na muh leh a cih teh, vantung ensak in tua vantung in bang gen hiam cih leh Topa nasepna lamdang le Topa minthanna a kipulakna mun, tua mun a et a muh theih manin ah, tua mun pan a muh theih takteh Elisha tung tua vangliatna hong tung hi ve aw. Topa na telsiam in thupha pia ta hen. Amen. Tua khit ciangin hih tengah bang thu om hiam cih leh Gilgal ah giahphual hong sat uh e maw. Tua hun laitak pen gilkial mi ci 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 leh kial tung hi ci. Kial tung in ah tua takah kamsangte, nasemte hong kikhawm in ah bang ci hiam cih leh kamsang honpite hong kikhawm in ah tua takah an nek ding om het lo ahi, om lo, om lo in ah ahi hang. Bang lai lo na koi. Pai un la i meh ding va zong ni maw ci mawk in khua kheu mahmah hi napi in ah a meh ding uh a va zon ngeingai tak ciang a beel khat suang in ah pawlkhat in singteh khia, pawlkhat in kawkai khia, pawlkhat in hakai zongin khia. Tua ciang a tuamtuam singgah khawng khia. Hih tengah pen guai, ei a pen bang kici mawk hiam cih leh vat, bang ci a va, vat a um kici pen, vat a um i cih pen Muai ten no bang na ci uh tam maw? Vat a um hi na, kine thei lo ve tua. Tua pen, ya, ei gam, khamtung gam lamah omte man thei ding hi ve. En leng pen, pen a, um in a, san kiu pen hi ciah khawng pha e. San in a, sukham lian leng pen, a sung pen vom nei nei na, kine thei vet lo ve. Tua pen khat pan a, va pai in tuate tampi tak va lun a, a puan a, hi ci na, tampi tak hong tawi ven van in a, san nen in tua pen bang ciam ciam tua pen a sungah kha hi. Huan ziahziah. A nek sawm uh tak ciang ne ding a ci uh leh, a et uh teh. Kine thei vet lo ding leh, gu om hi cih lam teng uh hi. Pasian mipa kiang pai. Pasian mipa kiang bang gen lo ci. I an kine thei lo ding hi ven hi tengah gu om hi lo maw a cihte. Pasian mipan bang gen hiam cih leh, an tawm khat hong pia dih un ci. An tawm khat pian ci. An tawm khat hong pian a cih tak ciang bang ci hiam cih leh, tua meh lakah ci nawn lo, tua an lakah ci se hi guai. Meh lakah ci het lo hi. An lakah na sim leu cin an ci hi. Tua sungah tua an a piak uh a lot tak ciangin ci. Tua an pen nek theih piang hi ci. Halleluiah. Tua fellowship le tua kamsangte kikholhna munah nek theih loh ding an a piang phial zong, gu a piang phial zong, tua munah kamsangpa tungtawn, Pasian mipa tungtawn an hong piang a cih takteh, piang takteh, tua an lawn in ah tua tungtawn nuntakna piang thei hi ve aw. Tua leh tua an pen koi pan hiam cih leh Johan a lian 6 sungah nen leu cin, Jesu in bang ci hiam? Kei in a nungtasak thei an ka hi ci. Keimah men, keimah in a nungtasak thei nuntakna an ka hi ci. 51 ah, 6:51 leh bang gen hiam cih leh, kei pen vantung pan hong pai nuntakna an ka hi ci. Kei hong ne un, kei hong ne un ci hi, Topa'n maw. Khai le guai, tuni in ah tua fellowship, tua kipuahkhopna pan khat ciat in a zon ngeingai beel sungah gawmkhop lai ciang bang piang hiam cih leh gu piang hi. Na utna khempeuh kisuktuahna mun ngei beel sung khat i gawm ciang tua mun pen gu suak hi, ahi lam a thangin bawk ding hi. Khat veivei lunggulhna ciat a khauh luat tak gu suak thei hi tua mun pen. A yang Topa min tawh a ko tak ciang hih tengah nek thei ding nawn kei cih khit takteh, tua panin ah kamsang pan kei an hong pia sin ua le ci tawm khat pia, tua lakah pai tak ciangin ah tua pen an nek thei lo gu pen an suak thei ahih teh, tua le tua an pen kua hiam, Jesu hi ci a thei lo khawng in Topa'n thupha pia ta hen. Jesu in keimah in a nuntakna a piangsak an ka hi ci. Tua bek tham lo, keimah in vantung pan hong pai an ka hi ci ahih teh, kei hong ne un a ci pan Jesu pen zingsang nitak a na nek an hi ta hen. Sun a na nek Jesu hi ta hen. Bang hiam cih leh kei in nuntakna hi ing ci ve. Amah na nek le nungta ding na hih teh, pumpi taksa hatna ding an le tui nek mah pen na kha nuntakna ding Jesu na nek le nungta bek ding hi. Nun hong nungtasak lo ding, kial hong dosak ciang mai ding an hi kei ta hen la, nuntakna piangsak ding Jesu Khazih an nisimin a nek ahi dingin a Topa'n thupha pia ta hen. Khat vei Jesu i nek lo a, na sungah Jesu hong nuntak kei nak a, Jesu hong luah kei nak a, a dang khat hong luah pah ding ahih manin tua lo a dang pen gu piang ding hi cih pen a thanin om ding ci tua Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Ai le. Tun a dih ka chet piak kai ta ni tua pen. Tuni sermon ding ah maw, tua tengah na sia hi maw. Tuna thu taktak hi pan ei ve. Late 133, tang 1 pan tang 3na kikal tua hi. I muh le i vetpihna guai simkhawm ngeingai dih ni le. En ding ni le. Late 133, tang 1 panin ah tang 3na. I mu kim tek hiam? A kibangna sim cian ni le khat nih thum. En un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam? Nihna, tua pen a puanpi ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zu-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Thumna, tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. I simkhiat Topa kammal eite tan ciangin Topa thupha hong piaksak lai ta hen. Amen. Hih Lai Siangtho mun pen en un. Sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh tak ciangin i lon ngahsa a koi panin mawk hiam? Bangzah in hoih a, etlawm hiam? Etlawm hiam ci kha ni lo kai ve. Ong kici ciang le etlawm hiam ka ci kha ni lo kai ve. A taktakin a Lai Siangtho etlawm ci het lo nei ve aw guai. I sim man hong dong ning ka cin kei hong lehbulh kha e. Tua hi ciang bang hiam cih leh bangzah in hoih in bang ci a nuam ci sia ci ciang nuam ahi hiam ci ei ve. Kai leh guai. A thu dang tuamtuam ngaihsun nuam kei ni na. En un ci. Sanggam bangin a cih takteh sanggamte ci lo hi tua takah. Sanggam bangin ci ciat ahi ve. Sanggam bangin i cih tak ciangin ah na suahpih na laigui zomte sanggam, a sanggamte hi ei ci. Ei sanggam i cih tak ciangin ah i gen takteh mite na hong gen tak ciangin ei a dan hi leh nansa dan hi, hi, him cihte dan hi. Sanggam i cih pen mi khat a genna hi. Gentehna in ah nang teci pang in ah ka sanggam tua ci thei lo. Ahi a, a taktak bang kici hiam cih leh ka nau, ko unau kici. Ka sanggam na cih leh pen na suahpih hi loin a ua a gam na piante gen na pian ahi. A thu in maw. Ahi hang hih tengah a genna pen sanggam i cih tak ciang suahpih laigui zomte bangin cihna hi ve aw guai. A thu in a kiphawk na ka ding. A tutkhawm uh tak ciangin ci. Tukhawm i cih takteh dingkhawm hi lo hi. Taikhawm zong hi lo hi. Tukhawm ci ci ciat hi. Topa'n nasepna lianpi a na vak tak ciang mite tusak hi. Om hi ciat in a Pasian ka hihna thei in cisak ahih takteh om hithiatsak phot hi Topa'n. Topa mai om hithiat in a cih pen tut hithiat phot ding dan hi tam maw? Topa ngak a tutna munah, Topa ngak a tutkhopna munah Topa nungta hi ding hi ci a thangin pawm ding. Tua munah pen Topa'n bang ci hiam cih leh a tutkhop uh ciang bangzah tan hoih hiam ci. Hoih i cih pen guai, hih teng hoih i cih kammal i zat pen zong a tuamtuam om hi. Sia Thawng Nung mah hi ve aw, Hilux te ni bang pawm hi, mawtawte. Ka lai na heh sam ci zezen. Hua taka Hilux tawh kibang pen kici na heh lo ding hiam ci. Na koih luate, tua ta in that sang pipi 12, bangzah that 55, that zaza a sangte tawh, nuai nang ta in that sang pite tawh kibang luate, na koih lua, na ngaih bang luate, kici lo hi ci. Mi hoih i cih leh Pasian hoih a cih pen kibang lo hi ci ve aw. Filote bang peuhmah meh, A in hoih a cih leh B in hoih a cih kibang lo a, C in zong hoih a cih kibang lo ahih manin mihingte in hoih i cih pen bang ahi ding hiam ci ahi ve. Tua hi tak ciang Filote in hoih i cih pen ciang a khupna ding uh thu tampi om leh maw. Topa in hoih a cih pen hoih hi ci phot ding hi. Topa in hoihsa hi. Topa hoihsakna mah bang ciang tutkhopna hoihsa hi ci ve aw. Tutkhop dimdiamna hoihsa hi ci ve. A taktakin tukhawm thei kei, tu phot dih ni, huai bang mai zong tawl kha dih ni, tawldamna mun zong Topa deihna mun ahi hi tam ci kei. Tua hi na hih tengah hoih in ah bang ci hiam cih leh nuam hi, bangzah tan nuam hiam, nuamsa lian hi cih takteh hih munah thu tuamtuam gen nawn kei. Nuam hi cih tak ciang hoih a sak tu tham nuam a sa. Kitutkhopna, kholhkhopna, sanggam a ki-itna, kikholhkhopna munah, tua munah Topan nuamsa hi ci a thakin a phawk ding hi. Khat veivei pen Topa tawh nuamsa khawm hi ut mahmah. Ei bek in nuamsa na ding Topa nuam a sak lo hun zong om thei ahi ve. Ahi hang Topa nuam, Topa tawh nuam i sak khopna mun ki-ut mahmah hi takte koi mun hi ding hiam? Tua munah Topa sanggam a tutkhopna mun, kikholhkhopna mun Topa nuamsa hi ci hi ve aw. Hoih zong sa hi ci hi mai ve aw. A thakin ah Topa in telsiam in thupha pia ta hen. Tua pen ci. Puanpi ngawng tungah Aaron khamul kaisak sung i a tak sathau manpha tawh kibang hi ci. Siampi masa Aaron ci leng maw. Huai hi ama i lutung tawnah hong taksuak a khamul zui zenzen a a tak cih pen sathau manpha tawh kibang hi cih tak ciang sathau pen bang hunah kizang hiam cih leh Kawlte pau bial len huai beitei mengla hi mawk ai ve. Bangci beitei hiam? Kumpi dan beitei mengla khain le cei-ma to ne, tun lo ne, tun ne, lei ne, lu ne si a cihna hi mawk ai ve. Tua leh hih tengah tutkhopna munah sanggamte tua munah hih thu tawh kigen tei leh tua leh bang dingin ah hih tengah tua sathau namtui kizutna mun pen kuate tawh kisai hiam cih leh kumpite tawh kisai nam sathau kizutna mun ahi ve. Siampite pen Pasian teel nam tawh sathau kituam zut nawn loin a hiang kumpi le mi makai ding namte sathau kizutna munah a zut dingin siampite zang hi ei tua munah. Tua mun hi ci ei ve. Tua le tua tengah om khawm pen kuate hiam cih leh sanggam unau bangin a tutkhop tak ciang ci. Tua le hih teng gen kik ni. Unau sanggam a tutkhopna, unau sanggam bang i cih tak ciangin ah nam khat ah hih cin a phian le a pa gam luah ding pen a pa i neihsa gam le go tuamtuam a luah ding pen a tate hi. A tate cih tak amah sung pan a piak, amah sung pan a piang, amah sun le khakte in ah tua gam pen luah thei ding hi. A thakin eite i tel dingah gam luah dingah gam luah za hong kipiakna mun hih mun hi ci a thak ei phawk ding hi ci tua gen nuam ka hi. Khat veivei maw guai. Hih la, tua Peter nihna a lian 3 a neu 17 sungah bang gen, 18 sungah bang gen hiam cih leh Jesu Khazih theihtelna sung le Pasian le Jesu Khazih theihtelna sungah na khang semsem na cihna khat om ahi ve ci ciat a. A taktakin ci leng guai, Jesu Khazih theihtelna sungah, Jesu Khazih min tawh kilawmtatna sungah tua mun ngiat mah i gam ding tawh Topa hong na ngak ahi lam a thakin mawk hi. Khat veivei pen en pen i luah ding i kikup ding a thu a tuamtuam i neng a bang ci leh i lungkhamnate pen liansak zaw thei in tua san Topa hong luahsak hong piak nop pen lianzaw ahi lam a thakin ah i phawk ding le in ci tua gen nuam ngei guai hi maw. Tua munah Topa in ah tua gam hong luahsak theih nadingin, tua takah Topa in thupha hong piak theih nadingin, makaina hong piansak theih nadingin Peter masa sung leuleu bang gen hiam cih leh eite pen siampi pawl, kumpi nam, siampi nam ci ngiatngiat hi. Kua hang Pasian namte hiam ci lai hi. Bang hang Pasian namte hiam, a tung ken le khan zo vet lo ve. Pasian nam i cih pen bang hang eite pen Pasian nam hi peuhmah lo ve. Sia Sawn Khua Kham a cih ciang, "We are a little God," ci, "as well as an evil spirit," ci se ve. Eite pen Pasian te hi a, tua sa khen dawi neuneu te zong hi hi ci. Um ci pha lo, ka san ci het lo ve. A taktakin leivui pana lei hong bawl in hong mawk pen tua a tet a cih pen Pasian huai tak ciang nang pen ut, ut tak ei le cin Pasian pawl in Pasian nam hi ve hi pen. Tua hi ciang Pasian nam hi ciang Pasian lunggulh thei in Pasian mah hong nei kha tam pen tawh Pasian a thei lote nangawn in lungkim theihna a zon uh pen a taktak a lungkimna a piapa pen Pasian in Pasian tung kingah kha thei lo hi tak ciang a lungkim thei lo a zon zon tua na hi zaw hi. Ei pen Pasian namte hi a. Tua hi tak ciang tua gam luah theih nadingin tua munah Topan nang le kei kikholhkhopna i tutkhopna munah nang pen gam luah za ding hong pia bek tham lo, nang pen lim le vang hong piak theih ding tua Aaron khamul pana a kaisuk zezen a lutung pan a taksuk sathau namtui tawh kibang hi a cih pen, tua munah nang pen beite hong kipia lua kisa, nel lua kisa, tawk lua kisa, kaikhia hi sisen ve hong ngaihtuah pen a ci hi pawng hi ing ci tua pen bang hi. Sathau khawng maw i kinuh teh kuamah tui kai kei kinuh ngei lo hi ve. Zimoi khawng peuh mah kha lai. Zimoi ko ti bang hia ci. Na pai kuan tak ci kipak ci bang lo ve. Zimoi ta lo ve. Kicing hi ve. Sathau zong pen e. Ya tawm la na kici de. Samthong te bang. Kikiu kikiu sa a hi to hi ve. Kei mang olive thau ka nih lai a tawm hi na tua hi na hi teng a hi a lei pen. Kikiu kikiu sa a lei tam kai ve. Ka ta hi na ya kikiu to ka kipai ve. Ai kei le a kinu ve. Ci ni, kuaman kai zen in kinuh peuhmah kei. Ai hang, Topa in hih tengah ama min tawh kipsak na ciang, kipsak lua kisan a takkhia lian Topa lungkimna hong lahkhiatna hi ci a, Topa in pang pia ta hen. Hih tena ka gen ding pen kong mangngilh khat om e. Peter, Second Peter sungah pen kamsang zuaute le siaman lo om takteh kidawm un ci. Kidawm ding bek tham lo, hanciam in na nuntakna hoih den hanciam un ci. Aw, nuntakna pen hoih na dia hanciam a sawm lote hi a ngei ei pen. Tua ciangin a kidek zong a sawm lote ve. Ai hang, Jesu sungah pen bang hiam cih leh a kileh uh lian hoih sawm keng hi kawikawi ve. Ai na, a kileh uh tu kibang peuhmah e. Jesu na neih leh nang hoih sawm kul in, Jesu hoihna in ah nang hong tuam tak ciang, tua hoihna in ah nang hong muh tak ciang Pasian in ah tua Jesu hoihna tawh nang pen na hoih sawm hang kilamdang lo, na siat sawm lai hang Jesu nang hong muh tak, Jesu nang mahmah na sungah mah Jesu na cil na neih tak ciang a zingzu ding Pasian nang neih tak ciang Jesu mu a, tua hi takteh nang i hoih lohna le na hoihnate tu hen Jesu tungah tua thu teng om ahih man, na mawhna Jesu in pawlkhia khin ahih man, Jesu hang in Pasian a lungkim hi cih tua Pasian muhna pan a kigen tak ciang tua thu ahi ve. Tua teng kha thupha maw, nang hong muhkhiatna thupha, Pasian nang et tak ciang hong muhna pen tua hi ei lam khat maw. Tua bek tham na nuntakna sungah thupha ngah ding, zahtak hong kai nading, nang mahmah ngiatna khanto theih nading hanciam in ci hi ei tua pen. Hanciam le a lulu a hoih ding kisa peuhmah kei ni. Kiniamkhiatna zong kisin kul hi. Itdan zong kisin kul hi. Kingaihdan kampau zong sin kul hi. Khat le khat kizahtakna zong kisin kul ngiat hi. Sin ngiat ni guai. Lai Siangtho sung bek tham lo, leitung mite nangawn in ah nang sangah usate zahtak in a cih pen hih leitungah mi tuamtuam le lawngkah ni ti ci a, niwinte, unute, a thu tuamtuamte ei Kawlgam ah tuni dong ciang amah bata pian bek hi lai. Japan ten zong nei, ka kuak tuamtuam Sen ten zong nei lua. Ahi hang i Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh nang sangah usate, na u ding na pa dingte leh pa u ding uh na koih na muang takpi in. Numeite leh na nau numei bangin bawl inla, cing inla, kem inla, siatna sung pai ding leh kem in huai in ci hi. Meigong tagahte na muh tak ciangin pa nei lote a kisapna pa dinmun ding in ci, Pasian ta na dinna hi ta hi. A taktak in ci leh en tua pen hanciam sawm loin ei le ei a kilam sawm takte tua pen a thakin ah i kipuah ding tua hun ai kha tem maw ci ka lungsim sungah om hi. Hoih sawm kei cih pen Pasian mai-ah na khem hang Pasian khem zo kei. Ahi hang i leitung nuntakna lemlem pen maw, hoih na sawm a, kiniamkhiat ding na sawm a, na gel kei leh na lungsim sungah na lunggulh kei leh tuate hong luah thei ngiat lo ding hi. Hong luah ding tuate hong pai Topan ding hi ve aw. Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangah Second Peter sungah bang ci hiam cih leh itin hehpih inla kiniamkhiatna sungah hanciam in nungta in ci maw. Hanciam na nuntak kei, na hanciam loh sasan zong buai. Hanciam na tak ciang tua teng kipia bei pahpah e. Kep sawm na tak bei pahpah thei e maw. Topa na telsiam in thupha pia ta hen. Lawmten zong pang lo i hun zatna gen thei zel tak ciang ken zong a ngai kha lo ten tawm nang phau maw. Pang lo pen Malaysia sum zong a va pai. Zet nai cih mawk pen guai. Ei maimaite hong kizet ding khawng i sak dial pen. Ei maimai ciang Satan zet tak hong sak ei lua. Bang hiam cih leh ci ve aw. Satan in zet ding zezen ciang dong a Pasian kiangah kuan va ngen a, a phal mipa pen en le uh cin, Job i cih peuhmah zingsang nitak a biakpiakna lui ngiatngiat in ka tate in a lungsim sung uah Pasian mawhsak kha inteh cin, meihal biakpiakna a bawlsak tangtang pa tungah zetna tung nakin nang zezen zetsa hi teh ci ve aw. Zetna nangawn na zon tawm lo hang, nang pen hong zawhsa hi, nang maimai Satan hong zet nawn lo ding, hong zet nuam kei lua inteh ci. Khat vei ci. Amau pen khuapi sungah om lo in taw a om hi ciang ne, bang hiam, lo buk a om ci mai ne. Lo buk a om ahih tak ciang a, amau ei a dan a ya sum hi mi suak ve. Ahih kei leh amau i tawlngak ni khawng ciang a kizenna tu na ha Malaysia khuasung Kuala Lumpur pai ding nungakte en ding ci-in a, puan hoih pen silh in, ziwei sip sim sa kikak kei, a sip thei zen a pai kengkeng kei. Tua leh ci, khuasung va pai uh in a, nungak en ding, ca hia nungakte khawng va en ding, tha ka la ding a ci uh pen. Khuasung a va pai uh tak ciangin a, palikte khawng mun khat pan a keksa ta sam lian a ciang a, ka la mawk cin, a puak sun sun sumte piak loh phamawh, pia kei leh kiman ding, phone zong piak loh phamawh. Aw, den a nungak en dingte nitak tak ciang van ciang zetna a va zon sawm leh mu lo ci ve. Ze naw e, zetna zong sawm in mu lo e. Tua ciang a pawlkhat leuleu ci. Bang mah gim lo mahmah i takteh zu tawm khat bek ne leng hoih inteh kici in. A pam na ba buk khat a va pai in. Tai thum khawng a gamla na mun khat in pai pak sai. A va dawh leh tua mun a om lo in. Ka la na nei khin lian e ci. Tua mun a gamla na khat tua tan mah gamla khat a. Tai thumna khat a gamla khat a tua mun mah zong om hi ci. A kian e, ci-in amah zong pai leuleu, a va pai leuleu om lo lai. Pai khin bang lak ahih tak ciang a, nawngkai sata a ngah ma dong a hanciam nuam, tua pan a mun khat a pai lai. Tai 10 le tai 2 bang pha ta ci ve. Pai tai tai. A ci a kik te tai 20 le tai 4 bang hi ta hi ve. Tua pen a va pai leh, a thumna nong a lina a va pai leh, zu a mu hiam ci, mu ven lo in, gim ngingei lungkia sa lungham sa ci ahi ci. Pau lo in a, buk pan a guai bang ci hi a, nong ngah uh hia ci. Ngah kha ngei bei na ci ni lo hi. A khatna, a pam a bei maw ci. Pam bek hi lo. E pam bek hi lo, koi te ngei a ci. Nihna, thumna, lina dong na bei sa nei. Ci-in a lum uh hi, bangci dan a lum hiam ci. Zetna a zon le mu lo in, zetna mu lo i ciang lungkia lua, lum hi zen ci. Zet ta ki nawn lo hi. Ei pen zetna cih maimai, zetna a thuakte hi khang ci. A taktak in Khristian nuntakna maw, huai. I Khristian nuntakna pen tua hehpihna lian sungah khangcin sawm nan, tua hehpihna bek pom beubau in, hehpihna sung bek ah kuamah tawh kisai sa, lungdam lua kisa om kei napi, tua na hehpihna na ngah pen na khangcin na, na nuntak khiat pen na kalsuanpih kei leh, tua hehpihna in na khantoh nading hong khaktan kik in, na ngaihsutna man lo ahih takteh tua hehpihna hong mat thei ding, huai phawk huai sa ding hi. Na gupkhiatna na ngah pen a taktakin tu laiteng ka lungsim sung ang suak pen Tuibuh kuang ka kisil ve pa la ka sak teh a koi a ka theih mawk hiam, piute na piu ci ba sen hi tawh a me ci khat. Ya, ya si ten ven, nu ten thei ven ta. Tua khat hi la lak den aw. I Khristian nuntakna hehpihna, maisakna, itna, kithusinna i piakkhiat ding zah piute na piu ci ba, piute na na piu. Ti ti zui lo. Wan ne ni ya um. Na lungleng lel ding, na thang nem ding ci pen gupkhiatna ngahsate ginmuhna hi maw kei tua pen. Na piakkhiat a hi leh angtanna tawh Topa'n tua pen nang sungah piak ding ahi ve. Piakhia phot lecin tua angtanna pen nang sungah om ding, nuntakna Topa'n piakhia ding a kigingsa om gige hi. Khat pen tua hehpihna na ngah khit takteh tua hehpihna pen koi nungta hiam cih leh ama sungah nungta, nang sungah nungta ding Topa'n deih zaw hi ve aw. Na piakkhiat nak leh koi lam om hiam cih leh tua na piakkhiat pen zong hong thei nawn kei teh, nang a ngah laite nuam mah man cin diang vangvang kha thei man teh. A hiang tua a dianpih pen sawt hong dianpih peuhmah lo ding, a diangpa pen a diangsak, na diansakna na sungah nang i lungtang pen tua sungah a diang hi pen nang hi zo hi ye hi ci. A ding na Topa'n Topa ta hen ci. Tua ahih manin tuna tua munah etlawm takin sathau namtui niltaka kaikhia zezen a, a zutpa in a Tua mun pen Seir mualte tungah a kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi ci. Nidang in ah, hih Jerusalem khawng, tua ciang tua lamah kumpi om napi in, zikhe tita cih bang om nai lo. Mual sang mahmah i tak ciangah tua Hermon mual tungah, tua pen vot mahmah, sang mahmah i tak ciang tua takah zikhe pen la a kumpipa le a la uh a, zikhe a ngah na in tua munah la uh hi ci zen hi. Tua munah hong taksuk tua daituite le tua tuimalte kigawm in ah, tua Jordan gun kuang khempeuh ah kipan tui a om theih ding a, Topan tua mun pana na a sem hi ci maw. Topan ei pen thupha nak in Topan hong zang nuam ahih lam a thei Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua zah na piak ciang hi lo ding, na lungtang sungah na sep ciang ciang hi ve aw. Topan ei teng pana hong piak nuam pen maw. Tua ciang hih tengah a tawp pen hong cho mai ning e. Khristian masate, Topa Jesu Honpa gumpa sang khit tak ciang, a tu min ah, hiah ningkum a kong tun cin lamah ka gen a, Topa Jesu na bang ciam ciang zo, pian, Paikhiatna Sawltak a lian 1 panin ah bang ciam ciang, note Kha Siangtho na ngah khit tak ciangin ah bang ci a, pai un la, bang ci leitung mun tuamtuam ah ka thu va gen un, nungzui mi na suaksak un ci gen e. Khatna, tua, nihna, Kha Siangtho tung Pentecost. Tua tungah Kha Siangtho in buat a, tua thei hiam, thei lo, pai ding hi ta. A pai hiam, pai lo. Jerusalem a kivial lai. A kivial ciang damdam a hong pai. Sumpi pan hong buai. Meigong tagahte piakkhiatna hong buai. Sum hawmna hong buai. Tua pan a Topan a na sem leuleu in ah hihte damdam a hepkhiat tak ciang bang teng piang hiam cih leh, a om omna a tuktukna uh bang teng piang hiam cih leh, amau bek hong thei lo a, thu um mite kikaikhawm in ah koi teng hong pai hi ve a, leitung a gamlak a hong hi in ah, hong om thei nawn lo ciang leihawm sung hong lut ta uh hi. Leitung ei tu lei sung hong lut uh hi. Lei sung hong lut in ah biakpiakna hong bawl, la hong sak takteh, tua panin ah mihingte hong kikholhkhopna pan, tua fellowship pan, tua Jesu Khazih Honpa gumpa nei ing ci a, tuate hong kikholhkhopna, hong kikholhkhopna pan, thu hong ngetkhopna pan, la hong sakkhopna pan, Pasian min hong phatkhopna pan, tua piakkhiatna pan bang piang hiam cih leh, kikholhkhopna hong piang bek tham, tua munah a lamdang mahmah thu lianpi piang hi. Khatna ah, Jesu min hangin thuak ngamna hong kipan hi ci, Topan thupha hong pia ta hen. Topa min tawh thuak ngamna kisam hi. Topa min tawh i thuak zawh loh hon khat om thei hi. Topa min tawh thuak ngamna kisam hi. Tua khit teh bang pai hiam cih leh, sih ngamna hong pai, a ku le sih ngamna hi. Tua panin ah nungzui masate bang ci, hong kithat tak ciangin ah tua meihal biakpiak, bang hi a, tua lutat puai a tuamtuamte ci mai ni maw. Tua Nero te, tua khan um tak ciang a tek a, tua Roman te i persecution ci ma, Myanmar nei se cin. Tua hong kipan tua sungah hong sat in ah, humpi te in ah hong nek a, hong balzan tak ciang, tua tak bang hong piang hiam cih leh, tua thu um mi masate kipawlkhopna panin ah naupangte in ah thuak tentan in Topa en in, Topa kiang thu ngen ni. Tua tak ciangin ah Topa hong thupha hong pia ding hi ci a, vantung lam suang tawh kiden laitakin vantung lam en in, humpi kam sungah om laitakin Topa min phat veve in, khat bang peuhmah pen happy birthday ci a, tua kumpipa i birthday kibawlna sungah kultal sung kidiah a, kultal sung kidiah amah meivak a kiden uh, happy birthday tua tuang khuam tung sakhia hi. Tua teng pan bang hong piang hiam cih leh, tuate sisan maltakna panin bang hong piang hiam cih leh, pawlpi hong piangkhia hi. Tua pawlpi hong piangkhiatna pen koi pan hiam cih leh, en kik lehang, Khristiante khat le khat a kigawmkhopna pan hong piangkhia thu hi. Tua ahih manin ah Topan etlawm a sak pen, thu um mite khat le khat tukhum a kikholhkhopna pen Topan lemsa bek tham lo, etlawm sa, hoih zong sa, tua munah tawntung nuntakna ka pia ding hi ci ahih manin, tua munah Kawlpau ah, thau lah teh mate, sin dawm me ci ve. Tua hi tak ciang tua takah, tua sin pai Pasian in nuntak tawntung tua munah pia ding a ci in. Tua leh tuni-in ei Khristiante i fellowship laitakin, i kikholhna panin ah nuntak tawntungna a piang hiam, kitot tawntungna a piang hiam, khasiatna a piang hiam cih pen ngaihsun. Nuntakna pian kei leh tua mun pen Topa kiang zuan lai ding hi. Nuntak tawntung thei ding thu a pian leh Topa min phat ni cih tua pen tuni-in ah ka thukhunna hi ta hen. Tua ahih manin ah i fellowship cin lo kan kan na pian, tua fellowship in nuntakna pian kei leh Topa deih lo kikholhna suak kha ding hi. Topa deih kikholhna mun ahih leh tua kipawlkhopna mun panin tanglai thu mi masate i thuakna le gentheihna le sisan mawltakna panin ah pawlpi piang ahih leh tu-in nang le kei kikholhkhopna pen tawntung nuntakna pen ning a ci Pasian kamciam in tuni-in ah nang le kei muhna hong sem ding a na bil tawh sa ding, na mit tawh mu lai ding hiam? Topa'n bang ciang sem hiam? I vekpi in ah i lungngai ding ni cih tuni-in ah ken tua teng a thei na hanthawn nuam ing. A hoih sunsun om leh i Topa'n i upna kiphung mun ah ni thupha hong sak ta hen. Amen. Amen.